helo. Sut ma pawb? Wel, dwi'n gobeithio wir eich bod chi'n cadw'n iach ac yn ddiogel yn ystod y cyfnod rhyfedd yma. Yn anffodus, mae Mrs Jones wedi rhoi kick-out i Mr Jones i'r shed i weithio. Mae wedi cael llon bolon o un y tŷ. Ond mae yna bethau da yn cael bod yn y shed. Wel, mae staff Ysgol Plasgoch yn eich colli chi gyd, a mi ydyn ni'n neud fideo bach i chi i ddweud yn bod ni'n meddwl amdano chi. We're all missing you, children, parents and families at Ysgol Plasgoch, and we've made a little video to say that we're thinking about you. Dyn ni'n edrych mlaen i'ch gweld chi nôl yn yr ysgol cyn gynted a phosib. We're looking forward to seeing you back in the school as soon as possible. Cymrwch ofal, byddwch yn saff, byddwch yn ddiogel, byddwch yn iach. Reit, sut mae iPlayer yn gweithio ar hwn? Dwi'n modd yn gofyn am dy wen. Dwi ddim eisiau gormod, ti'm yn gorfod gwneud unrhyw beth. Unrhyw beth. Chdi a dy griw bach fyddlon yn sipyn ar dwi'n a ddychmygol goron fel tai chdi ydi'r Queen. Ydi'r Queen. Ond gwy a di ddaw na rywun gwell na chi. Cen fi, gen pyr, neith dy ddad goron i di. Dwi ddim yn gofyn am y byd, o na, dos ta, i grio yn dy gryd. Yn dy gryd. Ffri a fod yn ddistaw, ti'n denu sylw ar dy hun. Dos ar dy ber ar un dod, di ffeindio'r ddarlun perffaith o ddyn. O ddyn. Ond gwy a di ddaw na rywun gwell na chi. Cen fi, gen pyr, neith dy ddad goron i di. Ddaw na rhywun gwell na chdi. Cen fi, gen pyr, neith dy ddad goron i di.